Byakegima omwanju omurigeria bwigetasini genso kono gosemeria gwitumuna kwabere kugotwara oburigeria aboro byakegima nigo cyaragire cyinsa isato cyabo no mugoroba stogo kwarigania asemesa ya mangana maya elinde to kumanye nari yabereka okorekana kurwa chingongo chonsi inye chinseriane Kerubo Frida na nche nkoro kwa Clinton Ondigi haseli bagaria ye Brana Chaka Felicitas Kabedi na bogo toldi toko cha kubwatira na kwanekia ngoko manyatura asenchire ringi ya wetera samari ya mone chibicha togo sabiru karansoike kurbono wikomo ya sengencho emesa ya maya kurensoko chinsa isato achakira bono kurende tiatura anyora asenchira yobwengi. That education is our sacred promise to every Kenyan child. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. Maraga kugikiria serikali kubwatikana na umorobelio moja bwechisemi. Nini nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Omugabana Kimani wa Matangi kwerera asara maiga yogotagurirwa asa gokorera obonchereria Nyayo. Unemerebe ya serikali ere anda Paul Simbarati so far kere gentombu ya kere omorembe bukana arolire tindara lio rojerinde lionsi nase bantu babe abange kera babe abange sana muna bono gai gaibe no ward abantu abana abange okobwato kwa gwechifomu chechi basari imeyensemo yebunge ya Nyaribari chache nabo igoma saba kwene kigwa. Karibu sana mwanchumo rigereria na bono tugochaka na roboti rokubwatia somurai wekema kia United Movement Party oibego kawero mwana chibi no monene aiga sensi ya Kenya David Kenani Maraga niga esokire na komochumo roberio wa masomo hase atebire nigo bwato botutukanu na kira humorokiwa nigare no bosibore wokonyora masomo. Okwana akora somo chio Nairobi Maraga niga mochirie serikali yense oigo asete atebirubuna nigo egotumeka chibesa bobe wetera obukurumi na gotumanya mulikito Linet Nyambane. Education is our sacred promise to every Kenyan child. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. Oyo kabeire omonachi ebina omonene imeyense David Maraga omochirie serikali nene asatebire nigo itabegetie meroberio mikaranu asechisemi egendukiaire aboroki wakonyora amachibo amabe. This education crisis is not accidental. It is the predictable outcome of a government that has lost fiscal discipline, surrendered common sense, and chosen debt servicing, corruption, and political extravagance over investment in human capital. Maraga nigatebire esekta yechisemi nigebwate mechande menge egati yabo abarimu bataisaini okoboro kwa magacho boigo eserikali gosinyo gutuma chibese cyogosira amasomo asebono nigatebire buna eserikali nige gutumia chibese chinyinge gwakana chisira boiga satebire inigo ebwatiraniri no bokurumi. This is not an unavoidable sacrifice. It is a choice to prioritize debt accumulated through corruption, inflated contracts, and fiscal recklessness over classrooms, teachers, and the future of Kenyan children. Kenya does not lack resources. Our resources are being misallocated, misappropriated, and wasted at scale. Just recently, we learned about a drastic reduction in secondary school capitation from approximately 22,244 to nearly 12,870 per student, a staggering 45% cut. This comes at the same time the national government plans to spend 1.9 billion annually on debt servicing, more than 70% of the national income. Today, there are classrooms in Dandora in which 160 pupils are crowded into one class. Shockingly, even during this year, we have seen media reports of children still learning under trees.
This is indefensible, but of course predictable from a regime that treats corruption as a style of government. Ukatiba demands that no child should be left behind because of circumstances they do not choose. Maraga nigo bona tebire serikali yae nige guche kwenekia kiromoro kigwa nigari no busibore bwokonyora chisemi imeyense. Under an Ukatiba government, public funds will follow learners' needs, not the greed of officials. Education financing will be transparent, predictable, and accountable. Money meant for children will reach classrooms, not disappear into bureaucracy and patronage networks. Teachers remain outstretched, under-supported, and excluded from reform designs. No education system can outperform the quality, morale, and preparedness of its teachers. My government will prioritize the last mile of technology, ensuring that a child in Mandera has the same opportunities as a child in Nairobi. My fellow Kenyans, Ngoripoteria Ensoko TV iritaria ne Linet Nyambane. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. Toguska wasio mancho morigereria maigaye gitasene gien soko kumorekera hogotagorwe kanisa ya daraja 2 ya PG yogotoka sechire yo meyo mochobo songo mwako weta nigo asentunde yende yatagoirwe Usangana Nsoko TV murandia we enseme yo Steven Onunga mondo muryo ya Agnes Kwamboka nigo bono baichanire omobisa hoyo mokuru ase serikali ye county ya Kisii hoyo ubwathana negati abande utagore kanisei. Nigo beso kirena kobuli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati wesona nigati nakobakonya kugayana enganeyo asikelia abaichanire okwagacha ekaniseyo naboigo kubasira kuyagacha unagotumanya Pethuel Machene. Magega yigitseni Nsoko TV utarira na kurata ekanisa ya daraja 2 PG eyatagurtu mwako etas chintunda wetani bere Niko naenda sentunda yende ekanisa yo yatawirwe injendo mubasa bwe kanisa yega ya daraja 2 PG nabayo obokongwe bwate ekanisa eno kona gutaguru chikanisa chinde nchira njyanya gutaguru lakini yare kona gutaguru kirengaki mnabona mwako etete yataguru tumutinyo chitariki cyarengo 22 naende oiko mutinyo kyanda naende kanyara kobe egotaguru bono nebiragita cyange chitariki 3 bono naende nkaire report ase account bande bigenda okora uchunguzi omanyanga ningo yole gotagura Osanga numurande bwe kanisa yo Steven Onunga niganyakaboga kwerra nonyo waitiri bagario kwagache kanisa naende nigo yomo wa saba enforcement me county ya Kisii naenda sentunda yende atagura sensemo yoko nyacha gire kwagache kanisa yo bakaligereria asaya bagantebia yendera kwagache kanisa umujango no chiteo gakaruga opiechi chitariki cyarenga 20 mutinyo December nkanyora rende chibesa nkagule bisigisa nemete nene nabegete ebisigisa anereru naro na igachite nanda nyanjogo yo bagacha no muntonde bagatagura ga bakabekanse ebisigisa nabye imoro chense igaiga kurengana nere niganyakaboga kwerra nigo ekanise yego konya banta bangase chire yo nataramanya ekigeko gerekanise yo yatagurwa chintunda wetani satobono ekanisa tebwati magoso ekanisa negento keko konye myoyo abantu batoleke ibibago bitoleke abayibi batoleke abarogi batoleke batigenda mwamu nona batindu kanisa tenga mna ne ba tokoro seria abantu baje gosarekero ekanisa toko yerosia abantu baje gutolekero teriegento kego seria abantu
gakinare gusaba nga abantu ba minto timo rigereri nga iga tubwato gucandika gekoro mutona bakurigereri nga kinkie mongino no mugakuri bagokora ntu tujeta gienya sa utubigitega iga nero gerete togokora tugusasime kanisei nero gerete tukurangiria abantu nga nyasaye rorekana aga iga Yesu umwana nyasaye niko bono besokire na kuburia mugavana bwe county ya Kisii Moses Simbarati wesona nigati na kubakonya eryo bagache kanise yo gokonya abantu abange bare no kugania kuganikwa n'ingolinga tiga nonye ibintu byasarigetega iga bibwate site ye milioni ya munenusu byasaretiwe ase kanisa abaminto bali mu bwato moyo bwanja munyare ko mogo sire kanisa yega ligere nere nyare ko ba ego konye myo y'abantu bande nabo igona engabana twamubuliri asomo yobo wanja asire kanise yega ligere nyare ko kwagacho ekonye myoyo igo natebire ngagaki kumuranja abantu ba minto na basabiro gusaba gocha simure munyare ko mogo konye kanise yega nandi munyare ko bamukonyibuguriryo borege ugekogera abasiriki abari isiko embure go totwera isiko ntubwati asitogokora tokobera igo nasabira ugwanja kwa ino gakiba erabana nene naye gakitubwate sigekoro bakong'ubo iga nturi konyara nayo gutubwatesia undete yora tubwate sigwetania yegekora naye erabana twarangiri. Ripoti ya Ensoko TV kurasi chiro ya daraja mbili me county ya Kisii Chempethuel Machin. Oscar Busio mugabana wa county ya Kiambu oyo okobwatranirwa n'ensemo y'obonchereria eyatagurwa obutko bugukira rero aigasomo cyo Nairobi nigatebire buna ere tairi notisi yokomotebia anganye biasara byaye kurwa asendemereyo gotebekana koba eyeri shirika lireri. Mheshimiwa Kimani wa Matangi oyo nyarako bakagwesokia na komochia gusonyarako bagakomochia gakorekyo ikikenyarako bage kumutiga ere amone gatia bonchoria bande na kubatigera sarenene asatebire yonsi ase kone kiwa na ba mereri baye abo bagutumika chinguru chiobisi cha serikali ili kumurwania gesiasa. Mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ngambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na nilalipanga kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku. Niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku leo. Imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia wakisemekana wa Matangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana mtu akuje kwa uwanja waacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kusawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie na wakuje ndio wanibombolee. Toska Busio Mwanchumo rigereria Marke Wobo University ya Kenyatta oyo okurwa ensemo ya Kimai
igotoka se wodi ya Bosamari bunge West Mugirango imeye kaunti ya Nyamira asamarieta Faith Kemunto Nyakundi we miaka 20 no yomo nigobona asabiro bokonyi wokonyora chibesa chilingi emilioni yamo 5.3 eriache konekia komanwa enkor Kemunto oyo siretie ise asamarieta Simeon Nyakundi oyo otaraini wa gwikabono nigo aereira makongo ye mateyo ewetera egento batanyare konyora chibesa icho Murikito Steven Nyariki Mbunde na ikirana chinsemecho nabo gutwariganiria robotiro kubwatia Nase Kenyoro kiaria kimai wodi ne ya Bosamare bunge ne ya West Mugirango ya Nyamira azetokuomera na Faith Kemunto Nyakundi omoroki wa University ya Kenyatta University uyu we miaka 20 nomo yobeire hasege kabono harwarete uburwere bw'enkoro ase habeire gawonjukana nyagitari ase korenda taranyoro bokonyi. Kwa majina naitwa Faith Kemunto Nyakundi. Nilikuwa nasoma Kenyatta University. Nimekuwa nikigonjeka koloni. Nilianza nikiwa secondary school 2019. Nilianza kufura miguu, nikaendanga clinic. Nimekuwa nikienda clinic kwa Nyamira. Tangu hiyo time wakaniambia ni pressure. Nikashinda kuenda clinic ya pressure for long. Ndio kuna daktari alikujanga huko Nyamira akaniambia sina ugonjwa wa pressure, kuna ugonjwa wa rheumatic disease. Nikakuwa referred kwenda Kenyatta KNH. Nimekuwa nikienda KNH kuguza rheumatic disease mpaka ikafika mahali wakaniambia valve zangu ziko na shida na zinafaa kuwa replaced. Nikijoiningi university nikiwa first year 2023 nikagonjeka sana, nikarudi nyumbani lakini pesa ikakosa ya kwenda usi. Tiga bachukuru akina achandi kino kubasaba barai umwana wane munari mucheri kakyoyomo kakina basoro imondo iramabira batumongonyera umwana oyo gakende bacha kumbwata amagoko gakitinga kansenkwe akina buchimba bachiane bakina basoro natigaire bunomote kolenda abana abona nje nabwo basemeri kwane bakimongonyera abana aba kakirinde lyabugene nabo bamwe abanyari ko bagako bakonya bache gonkonya babachisiro chiana bili 1.8 million. Niliambiwa SHA inaweza lipa up to 950,000, so tukaambiwa tutafute almost 1 million. Naomba mwenye anaweza kunisaidia anisaidie. Faith Kemunto yogosomera special education nigereire sabari yae iyo habeire kagwonjokana sinyagitari aho igento kiagerire hasemiwe achigokorerwa ubumani oborache kuganirwa chibese milioni ya mondo gutaisa na isatu echo mune family etaikeranie. Imekuwa ngumu sana. Natoka kwa background yenye si nzuri sana. Hata kuna hiyo time nilitokanga usini tulikosanga pesa mpaka ya kununua dawa, ndio ikakosa hiyo shida ikakuwa ngumu sana. Nilikuwa naomba tu mwenye kuna usaidizi anaweza nisaidia, ningeshukuru sana. Korengana ne family eyo boneiga ebwata matanga mega ya ise Faith Kemunto Nyakundi asamarieta Samson Nyakundi gokwa ase amatanga goikabona igatarani wa nigo bareire oborobo ne bore ase family eyo ento kiagerere besokiri nagosaba bokonyi muno to Fred Matiang yo kobori burabiense nera gakiasa kweli ogieri atokonya tokonyero mwana no mwana we school kwa mintaro cha simoturi kobole wa mpiwa West Mugirango timu waka chanua okobole wa gavana wa Nyamira County Tabatari. Kama kuna mwenye anaweza taka kunisaidia, namba yangu ya simu ni 0718955814 0718955814. Majina ni Faith Nyakundi. Steven Nyariki Mbunde, Ensoko TV Riakimai, West Mugirango, County ya Nyamira. Biamono Murikito Steven Nyariki no gusaba gwitunga umuriki wona chikonyora
obakonyi bwayo tugusuka bosio tukora na se county ya Kisii tosoa se chisemi bono litkoria lero nigo chifom chechi basari chumugavana we county yo Simba Paul Arati chanyara koba chikwenona asensemo ye bunge ya Nyaribari chache amoneria Nyaribari masaba abwase korwa ewodi beno ye kutoka asensemo ye bunge ya Nyaribari chache apamenyi bensemo yo baesokya abego haborkiwa na baibori wene kyabuna nkonyora bare chifom icho chechi basari go cyakone kyankwegandria bare Okwana omokonyi w'umugabana we county ya Kisii Elijah Obebo nabo igomo MCA we ward ye Steve Arika bekera na stinsemecho ilyokora umurobilyo yo abo asebatebere bunaniga banta bange babwato muchando wo gwakana school fees kobwatekana no gokonga kubugima egento kiriro mugabana kwimukige tambukero yoko balentera chibasari aboroki wabekera sigia form 3 nabo igo form 4 ilyokubasira asensemo yechisemi mulikito Caroline Mausa na mange Nenjere ye moyo gosira chisemi anene mono kurwa sorogongo rwa Gusii nigo mugavana bwe county ya Kisii Mosike Paul Simba Arati achakire beno murobelyo bo kwena na chibasari go cha saboro kiwage kerasi gia form 3 abo asaba abekiro murobelyo bo kwena na go cha sechi bunge a wiki yeiga abo asedi tukoli alera baga kwena na chibasari go cha se bunge ya Nyaribari masaba na bo ye ya Nyaribari chache Anene manoni go deputy governor we county ya Kisii Elijah Obebo abaga gotara ase chinsemo ao ime bunge ya Nyaribari chache na boige ya Nyaribari masaba erikoligereria umurobelyo yubo kwena na chief form echichechi basari na bego gwa kambi ya manogo chia somo governor asokoleta umurobelyo bwoko basira aborokigwa munemerebe ya serikali ere under Paul Simba Arati so far kerege ntombu ya kere omorembe bokana arolire tinaralio rojerinde lionsi nase bantu babira bange kera babira bange sana munabona ga ibe no ward abantu abana bange but we are up to the task komekutoleshwanga kero muntu ikire ga obwate keskere nidi na ndo obwate mwane school form 4 and the form 3 ko bategerera tole na ko bakora tole mune bwana to babwante ko kolerwa abantu baitu mbobwate bolemeru obonge particularly se chinka moroje na mbi medibi tu bya ko kora bya bono tibiri buya no nga sinjiri buya lakini rende so far ekeroge ke go to mugabara Paul Simba Arati ko batole nkenke eto ko wasingiri busana monyole umwako lyo eta go to abati jiri busato bono jamente kanejiri jiri busana eri nekero mwana ole skuru anyare go soma banyore meche obokong eri ne basome no bororo ankyo baba bagambia baya asichinka cyabo agrete ni basoire skuru lakini bara gora gosoa e process yoko soa negenderete until ya eri kerege ntogetereme na to alonga ngitoko kora next igomba je baegwe mutinyo gocha aba grade 10 korwa ibeno egotoka ime bunge ya Nyaribari chache nigo mu MCA bwe chinseme Steve Arika abasabira abayiboli banyare ko babago kirenda chifamu echichiko bachigo twerwa gose gotanduka okoba nigo kirachi ko basira asensemo yechisemi cyaboro kigwa babo nabo gosaba aboro kigwa bari barachi ko babakonyora chibesechu kobekomokia ase amasoma abo kote abantu baito baichori chifamu bya ekera bairu ekogera nabakwaigwe form nando itaichiri tibya naborabe tonyora chibesechu kwairu atsikerneri sakara mwarenda tetwerwa abandi bakonyelinga ni mono yachi yasareka igona gote abana funsinga kukwanyolire cheki eyene igetoro gekeo kwamentwa korumukia egere musome bokong nainde karosome to tamate mubya nkonyorore gente kurunga scholarship abantu abange bakoli ko bakanere gotia tokolemeka asa masomo Waigo nige gatia bali baikirana ase chinsemechi erikonyora chifomu echichechi basari bago keire getambo kirokyo mugavana bwe county ya Kisii na gwakambi ya mono asoko basira unenchera yema yo kweneke buna baro kigwa babo nkoira na bale chisukuru na bego gosirwa asogwa kana school fees insense yani means down na wokire ase governor ya itoko toletera chipasel amen into tubugata abana chintakana abande tolendete abande otubugate aba iseko otubugate lakini governor no bugata amabera amen watoletera chipasel buya nande kuruchiri busato bakachiri bulenga isano igondo moburaka timbu ati mwana lakini no mocho korona chera Simba netaya amen kaptana asako tacha anyako seboka
teira magendera mayaga iga abana otusumbugete muna bono inche mbwata abana chi university abana batatu bona abana batatu simba nanga nande pasali ene kagenda bakabwoya gankonya aro ekerankonya nando oretiri nandi pasali iga tokoreki twegu bono nkeri naki oyu no mugaka bw'engenjo etaya ya Nyaribari yai Kisii County atokonyire nani muntu tamaze okora muchanda sakorteki asare bona chikwendo twarete basari chanyoru buyiga no mwesimi weito Steve bunarega iga atolendete nare goshikaba no tawo komenta nare kende nane chiparora mwaka ministry gaki umwana oyo gaki no mwana omuya narendete gotete abantu korwa ibeno ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ginko reporter ya Amaya ime Soko TV elietaria Nemausa Caroline. Aborokigwa nigo basemiwe bakoromukia ase amasomo abo nabo igo gutwara maskani gochia ase aborokia babo nali baranyale koigwa ekibago somigwa Kao kona ase skuru ya Boroso gotoka ase ensemo ya ward ya Bokosero ensemo ya bunge ya Kitutu Chache South niko Patrick Lumumba oyore neganga yokuri ekerego kyo bojumba senseme yo anyara ko bakago ikirana semisa yo waka mbiamono hasoko kore byasamate makeje se mwakoeta aniko bona singireire una nachipegete emeroberio yogo chia koene kya nach korenta amagendro asensemo ye bunge yo na koene kya nachiko kine emeroberio yechiseme ngai kagaiga madam agante ina abwate problem tabwati egende ukune printer Elie kobe kwese computer gara rusia masaka. Usekera abana ba okora matemu agutumye printer. Kamuboli rende bona okonda kwa boli bana abayiboli ba kana masakara aganterie. Kamoteti yangende kurigerie printer nkoletere. Igorere nareta father e printer agaiga ase abana beskuru ego sabayiboli. Kwa makina abayiboli. Ekera narenge gaga embure yatu etegetie kekyarenge etente nandi naho ntukanire biti byonsi bire Bogusero byonsi nabo ebinde bireiga ebinde chitente na mimi ninaamini kitu kimoja nandi ndatukuba boli mbaranto bwate serikali erobs bonoiga kuna serikali ya kitaifa sivyo Eba ngongwa kana tole. Nduna wananchi wa Kenya. Mimi mukisha kubaliana na mimi. Mimi nitaenda hata niambie rais akuje hapa atengeneze kitieke. Engakia magendero. Mimi nilienda mpaka kwa Ndindi Nyoro. Nikatembea mpaka huko. Hakuna matope katika shule yake, ameweka kabro. Nikaenda huko hakuna mijengo kama ameka gorofa. Nikaenda huko watoto wanakula si kama chikoni elia kabati kale galia. Watoto wako na cooks kwa shule. Nikamuuliza, nikamtafuta mpaka bunge. Na nikamuuliza, wewe mheshimiwa unatoa wapi hii pesa zote? Akaniambia ninatumia akili. Kwa mfano, aganteina machine nere ekoros kabros. Akaenda China, akanunua hiyo machine, akaandika vijana wametengeneza kabro za shule zote za constituency. Mimi na believe in management. Mimi na believe kwamba resources ikiwa kidogo unaweka priorities. Barabara shida, maji shida, classroom shida. Mweke bidii. Utaishi London, utatembea na gari mzuri, utakula chakula mzuri, utatengeneza nywele mzuri, usikize walimu. Ukiingia kwa class, niliangalia wakati father na soma misa hapa, wengine wenu mnapiga mdomo. Lazima muwe na kitu inaitwa Maiga hien Soko TV kumulikira ikiriro kiumor kigwa Naomi Nyatara kurwa Nyanchoka kurwa se wodi ya Bumwagamo ime ya North Mugrango
oyo obulire enchira yo gwakana school fees yo goswa Sironga school ya banyaruka ya Sironga nigo bono anyorire obokonye magega yo mujumbe bwensemo ya North Mugirango Mheshimiwa Joash Nyamoko korwa obokonye neira yogo cha kumoka ndre school fees yonsi ase school ya banyaruka ya Sironga na bwo kumugorere bintu byonsi biriaganetie yogo cha kama somae boigo mujumbe bwensemo ya Nakuru Town West Mheshimiwa Samuel Arama nigo bono boigo nere harire ira yogo cha kumusira ne bintu byonsi biriaraganie kwegendereria ase chisemi chae na boigo basamaria au negati ya bananchi bokogani ukuya baikirana na kubwato kwa bokonye bwa bokwene kyumoro kiwoyo kwegendereria ase chisemi Itangu rukunami muranya kara aiga sector Mpombo Central Nyanjuke village ono igoro natate baka obisia baraja senyencho naroche kuna nakora matem naroche matumaini okande school na wakire omuchumba ndembi yamono kwanyare batango nyaruri ko ngakana chiba space iratakikane school ngwakira mbi yamono nechibasa kwanyare ko ngacha shopping 10,000 na wakire ngambi yamono nyasako sisini manyare kugwakira naye biyo musike Samuel Arama ngwanyare tukoigwekero kyane kwanyare gwekweru wantumire 15,000 saini nchibwate gaiga ngwakira ngambi yamono kwanyare gogotwa 5,000 chindagira nyumba ase bono gingwande school I promise sitenda kwa let down ina sabiri munyare kombwata ko bokofoko ndengo sabanyasaye anyare kombeka mbe moyo nande nyare gotwara bungani n'ekisemi kerongo soma nanyare gukapche bintu nyatara igono no mogoko manene asengencho mwana yonde nakwata matemo nabwata matumaini ando singa kya kwende sukuru lakini kurwa na chuasi Nyamoko na Arama na bakere ngambi yamono gakya soko nsiriro mwana agende sukuru nasati anya ko baseselia matukonse na bali baganta osoje miko yabo ate konyo mwana asome na ari no moyo gosoma nangini no mogoko monene banya naando kile sana akyo mwana yonacho kwande sukuru kwende minto yankonyire asante sana asaba senya mwana kobo nse ya samalieta magire tike mama kumongina gwangoli bubande onyo no mwana munro minto nche na bakere mbiya mone kyagero mwana yalinge kolera sana balere bako chumwana oyo usabe tobokonye nantu twarwaga kimbuya twatenena natokonyo mwana oyo ikitubwata kekego twanyora tomoenere achire sukuru ne transport lakini rende bono twarorire nga ese yaikire bono mwana onko andale sukuru tikatubaira nilibiya paka Nyamoko minto Samuel Arama naye twakwire nimbiya mone sokara abuna igotogo tena gakimbia mone so gwiku mwana yo mumrumi Togoska bosio mancho murigereria umoroberio bukuragera ase chisukuru choboroso ensemo ya Mambilima ime yense ya Zambia nemo yegati yechisukuru echikorwa obokoreri obo okwenda na hendagera guchia saborokiwa hense yomoroberio weserikali ya Zambia bukurageria aborokiwa ase chisukuru Chingakie serikali iyo ya Zambia ekorwa endagera guchia ase aborkyo gwetania chimilioni 4 imse yo morobilio mokonyi bomo director ase ensemo yobochenu ime yechiskuru echo ase wizara yechisemi ya Zambia Maybin Lulu niga gukwanira obuya obukorageria aborkia ase chiskuru na gutomanya mulikyo ito Kerubo Debora Skuru yoboroso ya Mambilima imeyense ya Zambia neyemo yechiskuru chikuru obukoreri bukorageria borokia inse yomoroberio bwe serikali ya Zambia bukorageria borokia se chiskuru tingakie serikali ya Zambia korwa chindagera guchesa borokiwa wetania chimilioni 4 imeyense yo kolengana no mwalimu monene bwe skuru eyo Abel Tembo ukoragera kwa bana se skuru eyo nigo gwakianirio gutaikerana kwa borokia se chiskuru. The program is quite impactful. It's very, very important and very good to the children because we have seen that because of the feeding programs, parents have very few, have less pressure of monies from children. So children come and they have food at break time. Not only that, it has also increased in the presence of pupil presence in school. Absenteeism has been reduced because children want to come to feed.
Christine Zimba na Greg Chigagiro na borokia se skuru iyo abo bagokereto kuragera ime skuru ase bakonyore ndagira no nyene tinga kibatabwati besa. What I love about the food program is that it helps us a lot because when we don't have money, sometimes we get food, so it will help us. It helps us a lot and others. What I like about the feeding program it is about that it helps us a lot. Some of us we can stand off home. We can say that we have gone to school, but we don't have anything in our tummies. When we come to school, we eat something, then our tummies get full. So that by the way we're going home, we're energetic. Asenkwana ya Lakson Temba uyoro moroisi wendagira se skuru iyo niko bakonyora chinga kicia bene gusanga naboroki gwabo ekero bako baragiria nabo igoko bawo semia. Having saving these kids is a wonderful experience to me as a chef also, and also to my fellow chefs, because we learn a lot from these kids also. We learn how to handle them, we learn how to counsel them, because some of them they can be notorious sometimes. So it's a great experience for every one of us. We are getting another experience apart from being a chef. Omokonyi wemo director sechi department chobo chenua sechi skuru inseye wizara yechi semi ya Zambia Maybelline Lulu niko wako kwa Nairobi ya bukoragilia borokia sechi skuru na boigo komento obo chenu. Education is, we believe that in order for the learners to learn, there should be health. So that's one of the things the feeding program is addressing. It's addressing the issues of health, which goes with the issues of appropriate nutrition. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Mwancho muriere akorwa soroboti ruwaye Deborah Kirubo niko twikira mweli wo kumurikira amangana maya asebire biga iretaliane Kirubo Frida. Anchenkuru kwa Clinton Ondigi toko kandroga ndagutwara hoborigerio bya wemerobere gandreta sembeo ya Ensoko TV abigo tware hobotuko bya seribaga ya batokonya kuri studio ya kabere kwene kyaiga ngochara senchirengia tomera nande asembeo nyasaye kawancha kurende to kumanyo mwanchu murigeria ritkoria ankyo asemeroperio yaito yemesa ya magana maya ntochiko gandra kubwateria na gukomanya horoboti hururwene kiwa sensemeria ya manga ensemo yebunge Kitutu Masava account ya Nyamira asomusubati oyomo w'imyaka 23 akageire uitabana bae babere abo bari imyaka gati yetano noyomo na kianda aboigo egotabekana nganere niganyara koba kagwita eki korekene kiwa gukyo gwichania bari kibaitwa mangana bachakire kubwaterya kurende tochiko kumanya ritko yango kurenda sebonega bye bye.